Espero que súper bien. Bueno, en esta clase vamos a trabajar los sonidos de nuestro cuerpo. Vamos a experimentar qué sonidos hace cada parte de nuestro cuerpo. Ya hemos trabajado con los sonidos que hace la lengua, la boca. Ahora vamos a trabajar en conjunto, ¿listo? Entonces, bueno, en ropa cómoda nos vamos a sentar. Si quieren se miran en el espejo, que es súper chévere porque si miran los movimientos. Vamos a empezar con los sonidos que hace algunas partes de nuestro rostro, principalmente la boca, la lengua. ¿Listo? Vamos a empezar. Ustedes con su boca, ¿qué sonidos pueden hacer? Muéstrenme. Muéstrenme qué sonidos pueden hacer. La profe puede hacer estos sonidos. Inténtenlo. Listo. También podemos hacer estos sonidos. Vamos a inflar nuestros cacheticos. Ahí. Ahí. ¡Ay, qué chévere es eso! Otro sería. Pueden variar los sonidos que podemos hacer. Ahora vamos a ver qué más. ¿Con qué más podemos hacer sonidos? Con nuestras manos. Todos. Con las palmas podemos hacer diferentes sonidos. O sea, entre ellas. O así. Lo vamos a intentar. ¿Listo? ¡Ay, cómo suena! Con nuestras piernas, también utilizando nuestras manitos, podemos hacer esto. ¡Ay, ahora ustedes, muéstrenme! ¡Ay! Escuchen cómo suena nuestro cuerpo. ¡Ay! Y en la barriguita también puede ser como un tambor. Pero suave para que no se lastimen. Bueno, la barriguita. ¡Ay, un tambor! Con los pies. ¡Ay! Muéstrenme. ¿Ustedes cómo hacen con sus pies? ¡Muy bien! Y nos podemos coordinar. Así. Podemos hacer una canción con nuestras manos, con nuestros sonidos. Podemos mezclar todos los sonidos que hace nuestro cuerpo. Vamos a intentarlo, ¿listo? Vamos a mezclar los sonidos de nuestras manos al golpear nuestras piernas y al mover nuestros pies. ¿Están preparados? Vamos a ver. ¡Muy bien! Tranquilos, nos paramos. Si quieren nos podemos parar y empezar. Escuchen todos los sonidos que podemos hacer con nuestro cuerpo. Y así podemos combinar los sonidos de nuestro cuerpo con los sonidos de todo lo que tenemos a nuestro alrededor. Todo puede generar un sonido. Busquemos cuál es el sonido que más nos agrada. ¿Listo? Y practicamos con los movimientos, con los sonidos, con todo lo que nos rodea. ¿Listo? Bueno, espero sus videos. Los quiero mucho. Chao.